Karbi Anglong arlo atok anu along non puta keso kachelang asai hem kaheloving rat kesung pen chetong nangbomlang. Lasonsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Lower Tarapung Sarthe Terang arong pen Dolamara an keso aphan nangcharjongsi kachevan. Halapu Sarthe Terang arong amekar Babu So Rongphar ahin pen kachethanpon atengke kesodet Katu Rongpharpi keso arjiding piklo. Pining an pen ningkan 12 lo pusi asarbura Babu So Rongphar pen pherangke athengno chethanpon. Lasi Rongphar hem ahemtun keduk keboidet ajok se kachelang aphan dovai imu kachonamji aphan mathasungdetlo. Lasi Karbi arat aphan kanghon kangjinso theknei lapen ning kemenei abangphu Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pabitra Rongpi lapen Education IC in charge EM akehai Richard Tokbi lapen Karbi Anglong kethe kiding atum nangrapdunvektha pusi bangso birta achetai along pen chiningripon. Lapen kerap kepali ning hang do pulote bangso number along pali iknon, 6001167833. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nangli la non kachepon, kacharchong ponbom a-oso asarbura hai. Oh, kalang lo. Ante la non so keso. So keso ke ningkan 12 lo. Anke la-an ta nelitum se chelang thekthe. Lasi non se chelangbom aphrang Arlongchu mandir along ponlo. Amat ningkan isi dotha pulo, do thekthedetlo. Hem abosta avedet amat. Anke nelitum hem chevan thuju amat non puta lapusi bibomlo, pini abangke kardom ahem si kepon ikji. Kemalhe damji keme keme me ke arnam si chinilo. Nelitum ke keduk kelak choklem chodam thekthe amatsi chevang thurup laso pen. Ako non abangke me chechakji arnam akanghon kangjinso pen meji menu pu nelitum ke chepon thu ikji. Ante a-oso amen ke? A-oso amen ke Katu Rongpharpi. Nangli men abangke? Neli men ke Buso Rongphar. Ante dak kedodun arong? Dak ke Sarthe Terang arong. Sarthe Terang arong. Te ajo nangli la mami mami aning keme pen nangliphan nangrapdunji abang do pute nangli along nangpajoiji lason phone pen, Google pine ne phone along putame mante kopine bank account putame lahai doji ma nangli along? Neli along ke bank account, neli methang abang bank account pine kedo. Passbook kote do seta neli non amat ke lapusi aphrang job card pine ta line bomlo, non aphi abangke job card ta chethap thuthe. Phone number pine kedo? Phone number ta doji. Seta phone number abang ta ha, so hut komat phone number tong en yang chiteng ni bu. Oh, seta non ke-en bom number non ke do? Bom ke sa im neli supo a phone number do.